Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar. Fasalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhshallahu min ibadihil ulama. Al-ayah wallahu a'lam bimuradih. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ulama'u ummati ka anbiya'i bani Israil. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu, penata acara yang saya hormati, bil khusus para alimul ulama, para kiai, para asatid, bil khusus para habaib. Kebetulan di sini guru saya hadir, Al Habib Al Habib ganteng, Kasep, mana yang nyium. Ini guru saya Bu, Masya Allah, bin Dokter, Masya Allah. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya, sehat dan lahir batin. Juga mudah-mudahan keturunan-keturunannya, duriyah-duriyahnya menjadi penerus-penerus perjuangannya. Beruntunglah kita di sini kumpul di haflah ini karena ada cucunya Rasulullah SAW yang akan memegang bendera penerus dari syafaatul uzma Rasulullah. Ada syafaat khas yang Rasulullah berikan kepada cucu-cucunya dan para ulama-ulama supaya memberikan syafaat kepada umat-umatnya, kepada jamaah-jamaahnya, kepada santri-santrinya. Dan insya Allah kita diakui sebagai santri beliau. Tapi sebelum orang lain, saya dulu yang dipanggil Habib ya. Awas kalau lupa. Juga kita doakan para ulama, para kiai, para asatid, guru-guru saya yang sama nafahati di haflah mubarakah. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya. Bu, sibuk aja nyoh HP baik. Dia nggak kenal lagi yang ngomong ini penyakit kadang-kadang. Ini status masih sama status. Ngaji dulu, nanti bikin status sudah bubar. Menihayang kade ku batu. Engke ngaji. Tanya masa menit sih diuk na balik buru-buru. Bu, kita doakan para ulama, para kiai, para asatid panjang umurnya. Para habaib dipanjangkan umurnya. Ditambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah berkah ilmunya, tambah-tambah milik rezekinya, tambah-tambah istrinya. Ada apa Bu? Ada apa? Ada apa? Ayah naon? Atau biasa baik antara ya dan tidak. Ya, amin, tidak, ngejendong, cicing.
Itu nih kecalang ngaprek amin tuh jadi kunang. Ya bapak-bapak setuju? Ibu-ibu setuju? Pasti. Yang baik. Biar doa yang terakhir jangan dulu. Daripada yang turun ceramah dicekek nini. Yang penting para ulama, para habaib, para kiai, para asatidz panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmunya, berkah rezekinya, dikasih turunan yang soleh dan solehah, yang mampu melanjutkan perjuangannya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mobil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri. Alhamdulillah Pak Kuwunya ada. Semua. Mana? Hah? Oh sekecamatan. Pak camatnya mana? Kalau salah nah eta aiku sekecamatan camatna oh lagi ada pekerjaan yang tidak bisa diwakilkan. Ada pekerjaan yang tidak bisa diwakilkan, ada nggak? Ada. Naon molor. Mudah-mudahan kita doakan para pemimpin kita dijadikan pemimpin yang soleh. Alhamdulillah dari Polri hadir, Pak Babin Kaptimpas, juga Pak Kasih bisa hadir. Alhamdulillah. Mana Pak Kasih tadi? Ada Pak Kasih? Pak Kasih lengit buat. Alhamdulillah dari Babin Sade. Alhamdulillah. Musuh aing di bawah ya. Betul, jujur saya kaget begitu saya datang. Ada Babinsa, ini wajahnya nggak aneh, nggak asing kata saya. Ternyata dulu 14 tahun di Kerawang tugas, sering ketemu saya di Batalion 305 Tengkorak. Pokoknya lamun K305 jebut Tengkorak, jok, Tengkorak, jok, Tengkorak siap. Bagian siu dia. Jadi terkenalnya di Karawang itu bukan Yudi, bukan Baduy, orang Banten, kelahiran Keragilan, Kabupaten Serang. Alhamdulillah tuh, orang dia sorangan kenyamun ya. Kenalan ati Budi sing loba batur di. Kau mau para ulama, para kiai deketin terus ya. Barangkali ada ustadz yang nggak punya rokok, beliin. Iya, kalau bergaul dengan ulama, Nahdlatul Ulama harus siap bawa korek. Iya, karena para asatidnya adalah sahibul asbaq, CS asbaq. Dalilnya kuat, la ududa illa ma'a ududin. Tidak sempurna udud kecuali dengan orang yang bawa udud. Lumayan kan bisa nyongcongan baik, nyaw udud batur beak. Ya Allah ya Rabbana, inilah indahnya NU, itu indah segala rupa ayat. Alhamdulillah. Maksudnya ayat itu halus-halus nah sok-sokan sebagian kecil ya, sebagian kecil lah. Ada bid'ah dolar tidak tuna kan saya tahu itu nggak ada lindungan tidak tuna Aisyah irah hati itu pusing yang kejar menurut itu hawal gak ada dari sononya, rajaban dulu gak ada dari sononya. Ya lu kapan dari sono tolong siapa ditugeh ente ujuk ngomong tidak tuna baik. Maka sing kuat ya kandungan Ahlus Sunnah wal Jamaah sing kuat. Amin ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Meskipun sekarang ya ada celah-celah ya untuk mengubrak-abrik kekuatan Islam di Indonesia, ada yang mengadu domba ulama dengan ulama. Kita jangan ke bawah-bawah, tetap kita husnudzon saja, kita saling menghargai di sini. Insya Allah mudah-mudahan Islam wabil khusus akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdlatul Ulama tetap berkibar selama-lamanya. Dan kita sudah diakui di dunia bahwa ormas Islam terbesar di dunia adalah Nahdlatul Ulama yang ada di Indonesia. Alhamdulillah. Wabil khusus panitia penyelenggara peringatan Haul Al-Maghfurlah
Kiai Haji Nawawi, mudah-mudahan beliau dijadikan ahli surganya Allah, dan beliau juga insya Allah akan memegang bendera buat santri-santrinya nanti. Wahai jamaah kuwai santri kuwai para muhibbin ku sini kumpul. Ini masuknya ruh-ruh mulia nanti dengan ruh-ruh para aulia, para anbiya, ruh salin. Ketika ada santrinya jamaah yang mencintainya wafat, ini ruhnya diangkat oleh Allah. Kata Allah, mau kemana ruh? Mau ke sono. Di sono ada siapa? Itu ada ruhnya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Itu ada ruhnya ulama-ulama saya. Kamu pernah mondok? Gak pernah. Kamu pernah ketemu dengan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari? Belum pernah. Sok tahu sih yang asup kadinya. Siapa ngigih itu? Ngaji can pernah. Tapi hayang asup karena ruh eta nu mulia. Keluarlah ruh Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Malaikat, jangan dijaga. Biar ruh itu supaya masuk ke golongan aku di sini. Kata malaikat, emang dia siapa? Hasyim Asy'ari. Ini ruh siapa? Itu muridku. Katanya belum pernah ngaji, belum pernah ketemu dengan engkau, wahai Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Betul. Dia nggak pernah ketemu dengan aku selama di dunia. Dia belum pernah melihat wajahku, berhadapan-hadapan denganku, belum pernah. Tapi dia paling rajin setiap malam silaturruhaniyah, silaturahmi ruh. Apa silaturahmu? Apa silaturahmi ruh? Dia rajin mengirim Fatihah untuk aku. Subhanallah. Ini luar biasanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ngirim Fatihah sama guru kita, itu bakal jadi bukti, jadi saksi bahwa kita akan diangkat menjadi santrinya nanti. Amin. Ya hiduplah maka hadir ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masuklah golongan ruh-ruh mulia dengan santri-santrinya, meskipun belum pernah ketemu, belum pernah ngaji berhadapan-hadapan, tapi rajin setiap ba'da maghrib kirimin Fatihah buat Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, kirimin Fatihah buat Hadratus Syekh Haji Nawawi. Memanggil kita nanti, masuklah ke ruhku sini, golonganku di sini. Inilah yang akan masuk nanti ke golongan ruh-ruh yang mulia. Pengen cepat ketemu, pengen mati duluan supaya dipanggil nanti. Ya suatu saat nanti ketemu sama beliau-beliau nanti. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Makanya diisi di kegiatan haul dengan pengajian, dengan pengaosan. Naon ase pengajian teh? Pengajian tina kalimat pangajen. Naon hartina pangajen? Harga. Disebut deh ya pengaosan tina kalimat pangaos. Naon hartina pangaos? Harga. Cocok jeung jaminan sing sajalma nu ngalengkahkeun sampean berangkat ke majelis ilmu, ngariung jeung para habaib, para ulama, para kiai, para asatid, pulangnya dapat ilmu, dapat doa, insyaallah jalma-jalma eta bakal menang harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Mau amin pada semangat, ini ente berangkat ente dikirim imah pengajian minggonan pura-pura tengah denge. Aya nu gitu, aya nu gitu. Salaki ece eta nu gitu. Ayo malah boleh jam. Sahade aya sahade. Atuh kasapuhan deui. Tekengeng nongkrong di eta. Mani siga ieu. Tadi mara euy. Alhamdulillah. Aya di sadi. Aya di teh. Atuh ieu nu nangtung atuh kan. Sok gaya tuh. Geus biasa nangtung, ikan di surga nangtung terus. Alhamdulillah. Eta cai kopi dibawa kemana eta kan? Asuhan dari dia. Ini ya sesajen belum komplit ini. Air putih, air teh, terus kopi hitam dan susu. 4 air favorit saya. Pertama air bening. Air bening itu adalah bangun tidur sampai dohor itu air bening. Ternyata lain heureuy eta, lain hoak. Rasulullah kalau bangun tidur selalu air bening, zam-zam tapi Rasulullah.
sahabatna ros kunaon Gusti ngalihat eta cai bening cai herang janguras virus-virus nu aya di jero awak. Ternyata Rasulullah itu dokter sejati. Iya, dari makanan yang dimakan sehari-hari Rasulullah diteliti oleh para dokter kafir, ternyata itu adalah obat. Cara-cara Rasul makan, minum itu jadi obat. Sumbernya kedokteran ada di Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya ngikutin, alhamdulillah air putih bangun tidur sampai dohor, dohor baru air teh panas sampai isya, isya sampai jam 12 tengah malam baru kopi hitam. Jam 12 malam sampai pagi lagi baru susu yang ujungnya hitam. Ngeres susu di kopian. Astagfirullah, jadi kopi siapa mana cengirwan susu ujungnya hitam. Non maksudnya ini Habib Miluseri deh kan. Habib diberi ngomong gitu langsung yang balik baik yang geranyus kediban ambil maka mustajab ya tempat diijabah yang kayang datang. Masya Allah, susu ke online dibawa ke JNE kan ini. Thank you very much. Syukran kahir. Masya Allah. Ayo halas. Yuk maka mustajab ya, minta kopi pijil kopi. Kalau saya minta lagi minta jamur ya. Janda di bawah umur. Kita maka resep tentara jam polisi ya teman-teman. Alhamdulillah. Tapi bala lager ya malam tuh. Sebab daek ngerium jeung ulama jeung habaib. Insyaallah kepanggil ke Papa Binsa. Abin Kaptibmas insyaallah jeung baju-bajuna asup ka surga. Insyaallah jadi saksi. Ya kan jabatan itu amanah, sedangkan amanah titipan Allah. Allah akan meminta pertanggungjawaban amanah itu. Selama kamu dikasih jabatan, untuk apa itu jabatan? Pak Binsa, Pak Kaptibmas laporan dipakai ngaji malaikat. Mana tak video klipnya ya baru aing ngaji awal tuh. Jadi saksi, alhamdulillah. Makanya jaga amanat itu untuk kepentingan bangsa, rakyat, khusus untuk kepentingan umat Islam. Tina kalimat pengajian, tina kalimat pengajian, hartina harga, pangaosan tina kalimat pangaos, hartina harga, maka insya Allah jaminan anak jalma nu daek ngaji, ngariung jeung para ulama, para habaib, para kiai, para asatid, balikna bakal boga harga di hadapan Allah. Ini khusus bapak-bapak harus paling rajin ngaji, jangan kalah sama ibu-ibu. Kalau ibu-ibu jangan dibahas urusan pengajian, paling rajin. Oh, capek ibu-ibu mah. Bener bu? Padahal orang sibuk ibu-ibu di rumah banyak pekerjaan, pagi-pagi ada rutinan mingguan hadir, cucian numpuk, sesehan numpuk ditinggalkan. Dan ya sebangke balik ngaji, ayo begitu punya. Ah, dengeng pepen. Kohim dengeng kentang. Bahkan ayah ibu-ibu nekat ke pengajian mamawa sesehan. Nyusuh kiai. Ya Allah, paling rajin. Kalau bapak-bapak susah rutinan mingguanan, masya Allah. Nih kalau bisa levelnya launya dikurangin ya, launya dikurangin, biar vokal aja yang jelas. Hona dikurangkan bahasa lah. Ya Allah ya Rabbana, ibu-ibu paling rajin, nggak ada capeknya. Pagi ada pengajian datang, siang ada pengajian datang, malam pinuh deui ibu-ibu. Makanya saya di Cikampek di Kerawang adain pengajian, nggak banyak undang bapak-bapak. Ya undangan disebarkan 100 ke bapak-bapak nu datang 5an, aki-aki KB mau 4 sare nu hiji batu, jadi memegahan karpet yang di majelis. Mending ngondang ibu-ibu. Untuk olong undangan ibu-ibu mah cukup satu undangan di satu desa yang datang 1000, hebatnya ibu-ibu kan olong kejo. Ih, nyuguhan ibu-ibu mah masya Allah, hitung menit detik gebeak susu
Alhamdulillah. Thank you very much. Thank segitu-gitu nah, thank you nah. Nuhun ya Allah, jazakallah khair. Bu, nyungguan ibu mah teu kitu menit, detik gitu ya. Kagak diasongkeun jeruk cau, leungit jeung piring-piringna leungit. Makanya ibu-ibu lamun ngaji ke pengajian sok marawat tas gelebek. Cicing sian rumah sa cicing. Bu abis ngaji tasna gendut, lintuh tasna. Waduh bebeseun, jeruk dedetkeun, ranginang masuk, dodol masuk. Ih, sus talam cau temahi bebeskeun aku tang. Ih najis. Lamun nyuguhan bapak-bapak awet dia di rumah akang cau jeruk awet Bapak Binsa ayah saksi. Alhamdulillah bapak-bapak mah disuguhan teh kalarieu bae tah. Luak lieur eta modus eta nempo batur meleng cau leungit hiji di kantongan ku Babinsa sok kodok na kantong celana Babinsa pasti aya cau. Ini kan mun ibu-ibu karena diasongkeun tak leungit ya. Tenan naon Bu, makanan di pengajian berkah. Insya Allah jadi obat, amin. Obat naon? Obat lapar. Mudah-mudahan perjuangan pengorbanan para panitia haul, keluarga besar pesantren Tarbiyatul Wildan Nihayatul Amal. Tuh, saya jadi kalau baca nama pesantren jadi ingat guru saya. Allahumma ya rahmal maghfirlah. Kayak Haji Mamduh Mastari. Itu di Kerawang di sana. Itu guru saya, masya Allah. Yang selalu dalam hidupnya memotivasi saya. Sing istiqomah dakwah sianya siap mah. Ulah kampita ku gawe ka ditulis santri paling gawe dakwah ngaji siap amanah. Selama hidup beliau kalau ketemu ke rumahnya kemana pasti ngemotivasi terus. Ya Allah. Mana narim anu mere amplop seetik coret. Nah, itu mati saja saya yang talent di mama lain. Ya enggak teman ya. Beliau itu humoris, mampu mengayomi almarhum itu, sama yang di bawahnya, sama santrinya, mampu mengayomi, masya Allah. Makanya merasa kehilangan motivator saya. Dan santri-santrinya mayoritas tahfidz Quran semuanya, menjadi hafidh-hafidh Quran. Dan kita semuanya para muhibbinnya, beliau Al-Maghfurlah Kiai Haji Mamduh Mastari Rawamerta Karawang juga bisa memberikan syafaat kepada kita. Amin. Sebagai pewaris Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan insya Allah keluaran pesantren sini ada yang menjadi Mamduh Mastari yang lainnya. Amin. Jago dakwah dia, masya Allah. Kitabnya jago, Qurannya hebat, masya Allah. Komplit beliau yang pimpinan Nihayatul Amal Karawang. Sekarang ada di sini juga namanya, keberkahannya, insya Allah karomahnya juga bakal tamplok di pesantren dia di dia. Kita kudu bagja, kudu bunga, anak pesantren. Itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Ketika anak dididik di pesantren sama kiai bisa ngaji Quran, bisa berdoa, setidaknya mengantar ibu bapaknya sakaratul maut dengan kalimat-kalimat thayyibah. Betul nggak? Setidaknya dengan Yasin mengantar bapaknya menghadap Allah. Bapak nangkak-nangkakan sakaratul maut. Anaknya ditelepon di pesantren sini misalkan, nah pulang ya, bapak sakit repot minta izin kiai. Ya, anak nanti udah datang ke rumah.
Nu bungsu datang langsung wudu ambil Quran diuk igireun bapa anu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Datang anak yang kedua terus wudu duduk di samping adeknya buka Quran di depan bapaknya lagi sakaratul maut. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Datang anak yang pertama yang paling gede dari pesantren terus wudu duduk di samping kepala bapaknya yang lagi sakaratul maut, diangkat kepalanya, dilahun ku anak nabi cikal, ditalkinan ku anaknya eta bapakna. Pak, sabar, tawakal, sing kuat iman, ikuti ieu bacaan la ilaha illallah. Bapaknya ngikutin ngucapin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Les mawat bapana nikmat bagja ninggalkeun dunya mayun ka Allah diantar ku anak-anak saleh bari nganterna keluar kalimat-kalimat zikrullah dan thayyibah. Hayang teh kitu, hayang teh kitu, geus bisa ngaji budak jawab. Oh iya bapana cicing geus bisa ngaji baru udah kurang Pak. Alhamdulillah. Ngimpi yang boga anak soleh nganterkeun ilmu bapa na hadapan Allah dijadikan ahli surga malah anakna dianggap bodoh jauh tina agama. Sarua jeung ngimpi gitu. Sarua jeung melak lamun. Kenaon Bu melak lamun? Dina naon? Dina sugan. Buahna nya mudah-mudahan. Dipupuk make meureun. Hasilna nya barangkali. Tapi kabelu tandukan wal hasil-hasil atuh melak barangkali tenan. Ikhtiaran supaya bisa ngaji budak panteu bisa ngadidikna anterkeun kana mampu saha para ulama para kiai di mana tah di pesantren. Sok didoakeun budak supaya soleh. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Teu cukup dibaca Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Sok dibaca. Allah nyuruh kita gak cukup nyuruh berdoa, tapi sekaligus Allah nyuruh ikhtiar setelah berdoa. Non ikhtiarna didik langsung ku indung bapana karena ibadah teu mampu asupkeun ka pesantren itu ikhtiar. Makanya kudu bahagia ibu bapak anak masih di pesantren. Itulah anak yang akan mengangkat derajat orang tuanya fid dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan anak-anak kurang di pesantren di amal di dia sehingga hasil ilmu nu manfaat. Sing loba nujarah di ulama-ulama Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Ba'da salam al-ihtiram, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Meskipun tadi saya juga melafalkan kalimat alhamdulillah di awal pembukaan. Rahmat salam semoga tetap Allah curahkan selama-lamanya kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat-sahabatnya, para tabi'in, atba'ut tabi'in, para ulama-ulama saleh, juga para pengikutnya, khusus kita yang hadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatul uzmahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mengingat-ingat orang soleh itu jadi nilai ibadah. Kenapa? Karena anjuran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi ibadah? Karena bagi orang yang mengingat orang soleh, maka Allah kontan nurunkan rahmat. Berarti Allah resep. Lamun aya jelema keur nginget-nginget jalma soleh. Tapi kan ada sebagian umat Islam yang menganggap bahwa menghaulkan itu bid'ah, katanya masing-masing bae. Kan urang sing kuat akidahna gitu bae. Padahal geus balata kelemur-lemur darah-ratang rampok-rampok iman, rampok akidah. Juri ngiliwuri setan milu mincah. Mama ke pakaian Islam ngaku-ngaku Islam. Bahkan ngadagangkeun label saya juga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Padahal mah ahli salah wal gagabah. Bener ngaku-ngaku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hawal diharamkeun. Salah begitu. Awas, ulah kagoda ya akidah. Siap kuat siap?
Siap istiqomah insyaallah. Nya ulah di Cirebon, di Cikampek, di Kerawang gak aya nu haram-haram kena haul. Haji mau kemana? Haulan guru saya. Daya tiditu na Pak Haji haul. Pan aing enak begitu kan eta. Saya ngomong nabi. Main kuliah eta. Nah ini kuliah baheula. Lulusan UGM. Universitas Gigireun Masjid. Jurusan kastrologi. Ya 200 aing kastrol baheula. Ngaliwat teu asak-asak tutung bae. Nah iya CS baheula tah. Nyelap di dieu. Ya Allah, cok di Cianjur aya, di Majalengka aya. Aing gede cok aya di ieu penampakan ieu. Ustaz alhamdulillah berkah. Subhanallah. Nah non teh kada tiditu nah saya ngomong naon tadi? Ya haulan teu aya tidituna Pak Haji. Bener ente ngomong gitu. Leres. Ayeuna kuring nanya, sia iraha tiditu. Mau huleng digitukeun. Maksudna naon Pak Haji? Ente maksudna naon tadi? Nya haul eueuh tidituna Pak Haji. Ayeuna kuring nanya, ente iraha tiditu. Lamun cek ente haul eueuh tidituna kuring nanya, sia iraha tiditu. Panggih jeung sasa di ditu. Mawar naon sia ti ditu iraha sia ka ditu deui. Bikin liur aka jelema digitukeun. Kok Pak Haji jadi kitu? Bagaimana sia kitu? Atuh lamun embung di kitu-kitu nya ulah kitu. Tah gitu. Makana urang dia ulah ih mani kitu. Eta tuh aing ngobrol jeung jelema anu logika unggul nya kudu kitu we geus supaya tah gitu. Maksudna ente ngomong naon eueuh ti dituna nyata aya ti nabina ente nyaritakeun hukum tapi teu nyaho ta'rif hukum sia maksudna memeh keluar hukum teh kudu nyaho kana ta'rifna nu rek dihukumanana. Ya macan ngarti karena makna haul tapi geus ngahukuman. Sejarah baca. Sebab Islam penuh dengan sejarah. Sejarah kumaha Haji tuh. Tadi cek ente eueuh ti dituna. Iya. Terus lamun eueuh ti dituna ya bid'ah ka Haji. Naon bid'ah? Bid'ah teh perkara anu eueuh ti dituna ka Haji. Aing diceramahan kumaha eta. Banyak tuh nyong tukang ceramah itu. Jadi nuwuh tina bid'ah kabeh bid'ah teu bisa dibagi-bagi, teu bisa dibagi-bagi. Nu penting nu eueuh tina kabeh bid'ah. Man bid'ahna naon? Dolalah Kang Haji, sesat. Ente aya di zaman Nabi. Dolalah hareupeun aing cekek we. Bari bawa HP Android. Aya HP di zaman Nabi. Dolalah ka aing teh. Ya ieu mah lain deui Kang Haji, sia tadi kabeh teu bisa dibagi-bagi. Geuning ayeuna dibagi-bagi ku sia, ieu mah lain deui. Ngaji bener sih. Maulid haram. Nah maksudnya yang di zaman Nabi eueuh maulid, lamun eueuh maulid moal aya Nabi. Maksudna naon Pak Haji? Atuh. Nerapkeun hukum teh kudu nya heula ta'rifna, aya maulid, aya maulud. Beda Pak Haji, atuh beda. Sia nerapkeun hukum bid'ah dolalah haram muludan. Maulid huruf ieu nyaho teh hartina maulid naon? Ya kelahiran Nabi lain. Naon atuh? Hari dilahirkan Nabi disebutna maulid. Beda jeung maulud. Maulud mah jalmi nu dilahirkeun anak. Nyaeta nabina eta maulud. Maulid hari kelahirannya, maulud orang yang dilahirkannya. Lamun sia ngaharamkeun maulud berarti sia geus siap jadi musuh Nabi, sabab sia ngaharamkeun lahirna Nabi. Ngahuleung begitu kan.
no syauh cekek peot lain ya iya lamun ente ngaharamkeun maulid berarti ente geus ngaharamkeun waktu dilahirkeun Nabi. Hei, siapa ayeuna lahirna Nabi Isa dibere mukjizat ku Allah, bisa ngahudangkeun nu maot, bisa nyageurkeun nu gering, mendambakan ingin segera dilahirkan Nabi terakhir, bahkan diumumkan ke Bani Israel bahwa nanti setelah aku akan datang Nabi akhir zaman yang menyempurnakan seluruh syariat-syariatku bernama Ahmad. Bahagia Nabi Isa sampai diumumkan ku bahagia-bahagiana bakal lahir dari Nabi terakhir nunamina Ahmad. Ahmad yang dimaksud dalam surat As-Saff adalah abdalu min asma'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bukan Mirja. Iya kan, diakui oleh Mirza Ghulam Ahmad. Katanya Nabi terakhir itu Ahmad bukan Muhammad, kata golongan Mirza Ahmad dari India. Ya Allah ya Rabbana, Ahmad yang dimaksud Nabi Isa. Wa idh qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Saking bahagianya Nabi Isa, dikabarkan kepada Israel bunga bakal lahir Nabi terakhir ngaranna Ahmad. Yang dimaksud Nabi Isa adalah abdalu min asma'i Rasulillah SAW. Ahmad adalah salah satu nama utama dari nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au kama qala Rasulullah SAW, innani asma'an. Saur Nabi, kaula boga ngaran loba. Saur Nabi, ana Muhammadun, ngaran kaula Muhammad, wa ana Ahmadu, ngaran kaula ge Ahmad, wa ana al-mahi, kaula al-mahi. Sahabat naros, mal mahi ya Rasulullah? Apa yang dimaksud dengan mahi? Dijawab Rasulullah, alladzi yamhullahu ta'ala biyal kufra. Namaku mahi. Mahi adalah yang menghapus. Ketika ada umat akhir zaman membaca, menyebut-nyebut namaku dengan dasar cinta iman, maka Allah hapus dosa-dosanya. Saking agungnya nama Nabi Muhammad. Wa anal hasyir, aku al-hasyir. Mal hasyir ya Rasulullah? Alladzi yahsyurun nas ala qadamayya. Hasyir adalah pengumpul, maka disebut mahsyar, tempat berkumpul nanti. Hasyir, pengumpul. Aku adalah pengumpul. Maksudnya nanti umat-umatku akan berkumpul semuanya di hadapanku untuk mendapatkan syafaatku. Wa anal aqib, aku penyempurna, penutup. Man aqib? Wal aqibul ladzi laisa ba'dahu nabi. Aku penutup, penyempurna. Tidak ada lagi nabi setelah aku. Itulah sabda Nabi Muhammad. Jadi Ahmad itu adalah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Ya, kalau terkenalnya nama Rasulullah di dunia, malaikat dunia menyebutnya Muhammad, tapi malaikat langit memanggilnya Ahmad. Apa mungkin Nabi Isa karena ada di langit masih di sana dikenalkan Ahmad itu, dan malaikat ketika Isra Mi'raj Rasulullah SAW masuk lagi ke langit pertama, ada gemuruh suara, Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi, salam alaik. Malaikat langit menyambut Rasulullah ketika Mi'raj naik ke langit pertama. Ada ungkapan Ahmad ya Habibi. Dijieun lagu nanggening Ahmad ya Habibi, Habibi salam, salam alaika Habibi. Ahmad ya Habibi itu bukan ungkapan karangan ulama-ulama sekarang. Malaikat langit memanggil kedatangan Nabi Muhammad ketika Mi'raj, memanggil Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi. Jadi nama Rasul itu banyak. Mustafa juga nama Rasul.
Rasulullah. Dari siapa tadinya Mustafa? Dari kakeknya Abdul Muthalib. Ketika Rasul masih bayi, digendong Rasulullah dibawa tawaf ngelilingi Ka'bah. Saking senengnya itu eyangnya Abdul Muthalib ngegendong Rasulullah dibawa tawaf ngelilingi Ka'bah. Apa yang dibaca Abdul Muthalib sambil gendong Rasulullah? Nah? Apa yang dibaca? Ada yang menyebutkan ya Rabbi bil Mustafa, cuma diramaikan lagi oleh ulama-ulama di sini. Panggilan Mustafa. Ya Mustafa ya Sofatar Rahmani. Apa lagunya, lupa lagi? Sallallahu alaika Allah. Itu yang dibaca Abdul Muthalib tuh jadi pohon ya. Gara-gara ini itu kamu kata naik. Sallallahu alaika Allahu ya Adnani ya Mustafa ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Abdul Muthalib itu manggilnya ya Mustafa ya Safwatar Rahman ya ghulamat thayyibal ardan. Eyangna kakekna saking seneng, saking dedek, saking sayang sama cucunya, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi kalau haulan bukan bid'ah, bukan, udah ada dari nabinya. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menceritakan kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yati kubur syuhada inda ra'sil haul fayaqulu assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar qala wa kana Abi Bakr wa Umar wa Utsman yaf'aluna dzalik. Rasulullah setahun sekali tiap akhir tahun selalu datang ke Uhud. Datang ke mana? Ke Uhud. Jadi rutin Rasulullah setahun sekali harus ziarah ke Uhud. Sahabat nanya, ada apa ya Rasulullah, kita ke Uhud terus? Kita mau silaturahmi ziarah sama orang-orang soleh di sana. Ada manfaatnya ya Rasulullah buat kita ziarah ke sana? Ada hikmahnya. Apa? Kalian tahu? Yang di Uhud itu siapa? Ya makom sahabat-sahabat engkau ya Rasulullah, bahkan pamanmu ada di sana, Hamzah. Betul. Beliau itu siapa? Beliau orang-orang yang soleh ya Rasulullah, yang rela mengorbankan hartanya, tenaganya, pikirannya, bahkan nyawa terakhir mereka korbankan demi Allah dan demi engkau ya Rasulullah. Bagaimana jawaban Rasulullah? Berarti ini baik. Betul ya Rasulullah, ada hikmah buat kita? Ada, kata Rasulullah. Inda dzikris salihin tanzilur rahmah. Ketika kita mengingat orang-orang soleh, maka Allah kontan nurunkan rahmat. Alhamdulillah. Makanya disunatkan gini, lamun umroh mun haji sunat ka Uhud. Sabab Rasulullah sok ziarah ka Uhud. Ya. Sampai ada pertanyaan, ada sejarah, ada riwayat, ada apa sih Uhud dengan Rasulullah? Kok sampai diutamakan itu Uhud? Setahun sekali Rasul harus berkunjung ke Uhud. Sampai ke makom Uhud, sana Rasulullah mengucapkan kalimat assalamualaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar. Keselamatan buat kalian semuanya, wahai sahabat-sahabatku, wahai pamanku. Kalian adalah orang-orang yang hebat. Hasil dari kesabaran kalian, sekarang kalian ditempatkan oleh Allah di tempat yang penuh dengan kemuliaan. Cuma ada yang bertanya, ada apa sih antara Rasul dengan Uhud? Nggak ada lagi makhluk yang nggak kelihatan hidupnya, tapi jasadnya ada, yaitu tanah, yaitu gunung. Tapi itu gunung cinta kepada Nabi Muhammad SAW. Ketika Rasul ke Taif, dibabetan ke orang-orang Taif, Uhud gegebregan, ngegebrek Uhud. Tetega berita Rasul dilempari oleh batu-batu orang Taif. Lalu Jibril datang, hei Uhud kunaon setengah gebrekan. Cek Uhud, Jibril angkat kaulah ayeuna kene gejrekkeun ka urang Taif. Terus eta Uhud
hayang bunuh orang toi supaya ditindihan ke Uhud. Saking cintanya. Asalnya nggak ada Uhud, gunungnya pisah-pisah. Tapi sekarang yang kita lihat kalau umroh haji itu Uhud jadi panjang, sepanjang 7 km. Hitam merah. Asal apa bisa? Kenapa disebut Uhud? Jadi dari gunung yang terpisah menjadi rapat, menjadi satu, maka disebut Uhud, gunung yang bersatu. Kapan bersatunya? Ketika Jibril datang, kenapa kamu, hai Uhud, wahai gunung, aku ingin sekali-kali diinjak kakiku oleh Nabi Muhammad SAW. Maka ketika Rasulullah ke sana, diinjaklah kaki Rasulullah menginjak di Uhud, merasa senang, bahagia, bergetar, deg. Jadi bersatu. Cinta Uhud, nabi kaki itu, cinta orang. Uhud rela ngorban ke dirina, jangan kejeret ke orang tua. Hari ibu bapak rela ngorban ke naon, jang muludan, jang rajaban. Saya menembok panitia muludan mau proposal yang setengah bebeutkeun panto, ditutupkeun panto, nitah ka anak, tutupkeun panto, tutupkeun. Assalamualaikum. Nah, mana ya? Cak mage kawalen. Anaknya jujur, saya bisa bohong. Cek panitia kawalen. Kawalennya ke kampung naon, anak mah ngaguak. Kek, urang tanya ke neraka mak. Mana rek nyumput terjadi. Udah anaknya ngaguak. Ma, cek panitia di walenda kampung naon. Inuna nyengsol langsung, goblok tak budak. Itu bisa nunda rahasia. Kayaknya dibuka panto. Bu, menyumbang syukur gak juga gak apa-apa bu, gak perlu berbohong begitu. Udah, nyumbang lah daripada aing diciriang di lemur ieu anti muludan. Nah, tulis umumkan Jumaah tak 5.000. Astagfirullah. 5.000 yang diumumkan Jumaah yang dicekek logor gitu. Aya nu kitu nu koret kana muludan aya. Aya. Rahasia fitnah. Wah di dia banyak. Wah nu ngaku. Jangan kalah cinta kita kepada Rasulullah oleh cintanya Uhud kepada Nabi Muhammad SAW. Kita yang paling beruntung, manusia yang paling beruntung di dunia adalah manusia yang punya iman dan punya rasa cinta beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Makanya kita umat Islam tuh dicap sebagai umat yang paling mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lain. Alhamdulillah. Kenapa sih kita jadi umat yang paling mulia di hadapan Allah dengan umat yang lain? Karena ada cintanya Nabi Muhammad, ada syafaatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi menghaulkan yang sudah meninggal, yang sudah wafat. Nabi sudah kasih contoh, setahun sekali Rasulullah selalu menghaulkan para syuhada Uhud, mengingat orang soleh yang pernah berbuat jasa kepada kita. Betul kan? Makanya ada prinsip begini, kalimat jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pandai memakan jasa orang lain. Orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyen jasa kabatur, ulah pintar ngadahar jasa batur. Beres? Lamun taya jasa perjuangan para ulama, maaf, orang moal wau kana alif ba ta sa, moal wau kana hijaiyah, moal nyaho ruku, moal nyaho sujud, moal nyaho wudu. Sementara ulama-ulama yang berjuang zaman dulu dianggap sepele oleh orang-orang zaman sekarang. Betul nggak? Lah jangan nuturkan ulama baheula, geus jadul pelajaran anak. Masya Allah.
Siapa bisa baca Quran? Bisa. Tulisan saya tak Quran udah dibaca ke siapa? Tulisan ulama baheula. Betul. Kunaon bisa nyebut alif ba ta sa? Kunaon makanya hopar du wudu? Kunaon siapa makanya wudu teh kieu carana, salat teh kieu carana, aya ruku aya sujud. Pernah panggil jeung Nabi, ningali salat Nabi. Henteu. Aya salat jadi ruku aya sujud di saha? Ti guru, ti ulama baheula anu geus nyebarkeun Islam, ajaran Rasulullah SAW ke Indonesia. Alhamdulillah. Bahkan ulah pintar kadahar jasa batur wae atuh sekali-kali berbuat jasa untuk orang lain. Betul. Leres henteu? Tah ieu keluarga di dieu al-maghfurlah mung leungiteun pahala. Hayang nyeun jasa terus ka indung ka bapa, ka kolot. Moal bisa kieu syariat kalau aya perjuangan kolot, mun aya doa nu jadi indung jeung bapa. Makanya tiap tahun diingat-ingat terus, dikirim Fatihah, dihaulkeun. Karena beliau adalah orang soleh. Alhamdulillah. Jadi haulan bagi saya tiri itu nasib aja di zaman Rasulullah. Nah, mungkin yang dibinahkan itu seperti perayaan Maulid, itu perayaannya. Kalau peringatannya udah ada, gak binah. Rasul tiap hari Senin macakeun Maulidna sambil puasa sunnah. Ya kan sahabat suka nanya kalau kumpul hari Senin dengan Rasulullah, akhirnya anda sih kayak Rasulullah, tolong ceritakan kepada kami tentang kelahiranmu ya Rasulullah. Nah itu peringatan Maulid saya. Nabi menceritakan ngan peda ente digebiarkeun Nabi muludanana teu nyieun tenda, teu make panggung, make kembang, sound system, kameramen teu aya. Atuh pikir logika bae Rasulullah nyewa tenda ka mana hari? Oh, can aya sewaan tenda. Tapi memperingati membacakan maulidnya Nabi pernah sering bahkan di majelisnya. Rasul jawab, kalian ingin tahu kejadian kelahiranku? Iya ya Rasulullah, aku dengar dari ummiku Aminah. Bagaimana kata ummimu ya Rasulullah? Rasul jawab, ra'at ummi hida waladat bi ka'annahu nurun adha'at kusurur rum wasyam. Ummiku melihat ketika aku dilahirkan malam Senin, Mekah yang gelap gulita menjadi terang benderang, bahkan cahayaku sampai tembus ke negara Romawi, sampai ke negara Syam, bagaikan matahari yang mendadak terbit. Inilah Rasulullah lahir dari gelap menjadi terang. Beda jeung datangnya aing di Cikampek, biaya ngelahirkeun tengah peuting kerjaan listrik jadi parim, kita mah jadi aliran setoran parim listrik kebalik kita mah minan nur ila dulu mah kita mah jenajah jadi poek. Ya Allah, jaba bidana geus kolot eta, bidan senior di kampung sirah orok geus nongtot rek bijil salakina biaya gigireun bidan ngebantuan. Itu parim listrik kan poe bidan kan rumpuran paleunan yangan hulu orok ada poe ngarang paka gigir teuing gok salah nyeket nah bidan reuah salah kecil ijah ngagoa gara-gara parim listrik hulu orok jadi ngaleutikan salah kecil ijah gogoakan bu bidan geli ya malain hulu orok lain naon atuh ceng yo mah hulu kobra najis. Untung siap macok bidan, macok bahaya, bengkaknya lama bu. Lain nyengir mikir sih. Anu boga anak perawat gadis beja antak. Beja kentah si Nopi, si Rina, si Elvis, si Sri, si Rita bejaan, si Neneng bejaan. Cek saya sepuh barok anak perawat ulah main malam-malam. Ayo loba orai kobra liar tengah malam. Kadang-kadang indungna sok ngantep dah, ngebebaskeun. Malam minggu anu apel ke anakna, pakai ninja kabogoh. Ngebawa ke kantong kresek naon martabak endog karena indungna si Nopi jangan eta mawa naon martabak endog mah
Ya apa tuh sih Neng? Si Neng ngabejaan mama resepnya apa tabak endok? Ya tadi di jalan ya beli mah. Ih calon mantu teladan. Mak, si Neng dibawa main heula peuting ieu nya atuh heung bae. Dibebas. Disogok martabak endok. Anak naik motor jika bogono. Di tukang gitu. Dinu poek di rem ngedadak modus supaya awewena nyedek ka hareup. Itu adalah modus sunyoto susu nyodon tonggok hancur sia. Akhirnya apa yang terjadi? Indungna tenang di imah ngikat martabak endog anak awewena dinu poek keur di endog. Parawan kudu eling ieu jaman geus tiguling. Bukti ayeuna loba maling sela-sela. Samping khususna ka kaum istri hirup teksing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang celik jorok sok. Model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ka panginepan saeuting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngai sorok kuntuan. Lamun geus kejadian kitu indung wirang bapak tetangga kiai salah lembur kebagian warirang bau belerang. Bahkan lamun di kampung di hiji mah aya nu Cina teu diusir teu digerebek maaf 40 suhunan ka kulon wetan kaler kidul kabeh kabagian dosana. Pantes ketika datang musibah kabeh kabagian bener. Salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai masing-masing siga nu teu butuh bae ku kiai bener mah nu maot mah keukeuh kiai nu diteakan bener tuh. Oh nu mampu ngabadian nguruskeun mayit ambil gering kabeh kiai dikekesak diperkosa. Nu ngamandian mayit kiai nu ngaboehan nu ngadoakeun nu nyolatan nu ngagotong bisa nyiksa ka kiai kiai geus capek kudu ngagotong nu digotong walak sih nu ngagali kubur astagfirullah sekalian perkosa kusya nu dikubur walak ya. Lamun kiai mau ti heula nu ngarti kana agama hancur ieu lembur bener sanu nguruskeun mayit kiai mau ti heula waduh bisa kemandian mayit terus mayit teh lelep-lelep ka kulah mun anakna beunghar cek anakna daripada bangke bapak bau nu ngamandian taikeun kana mobil kamana steam mayit diseting sekalian sese sirahna kelap pakai kanebo betul ku kiai betul kan koret sih anak kiai lo pada pelit kau dan kiai lo pak beda ya bukan zaman itu ya kan jadi ustad mah kudu ikhlas hei ka ustad ka kiai itu ngomong ikhlas mesti heula ikhlas digaji itu negara. Pernah ustad demo hayang minta gaji ka istana itu ikhlas jadi gaji ku negara sedangkan yang membangun Indonesia kata Wage Rudolf Supratman supaya berkah Indonesia yang harus dibangun adalah jiwanya dulu bukan badan dulu. Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk Indonesia untuk buat Indonesia merdeka.
tuh lah. Yang harus dibangun apa dulu? Jiwa, baru badan. Maksudnya apa? Iman dulu yang dibangun, moral dulu yang dibangun, mental dulu yang dibangun dengan bangunan-bangunan keimanan yang kuat. Siapa yang membangun jiwa? Para ustadz, para kiai yang di kampung-kampung. Digaji, ikhlas. Ayah kiai meta ujunan ke santrina per bulan 50.000. Jak bayar list. Listing nama keset. Setrum nanti PL kudu dibayar. Waduh gratis. Ngerti sih ya? Iya ini sebenarnya ilmu kudu bayar listrik. Kalian cekek sih ya. Berkosak lagi ya. Wajarlah bagi-bagi tugas. Lumayan mistik dah santrinya. Minta ke mama, ke papa, ke bapak 50.000 per bulan. Indung nanti tersuruh-ujung. Budak-budak taui. Loba leuwih nah. Atau aya leuwihna ge sodaqoh ka guru anakna dan guruna ahli hisab. Ahli hisab. Sahibul asbab. Astagfirullahaladzim. Karunya awan nu gratis awan. Kiai ke jelema, ustad ke jelema, lain tongeret. Iya kalau mana nganggap ke kiai itu tongeret. Emang teh nyatu, kiai nyatu. Ustad ke nyatu udah jelema. Allah, anakna loba. Ustad teh gawe ge loba anak. Udah bisa samping wae. Karena lagi ustad usaha tara anak deres. Sahih? Alhamdulillah. Terus sedih kekolot ke masyarakat yang merkosa ustad. Nek mung mayar sodako-sodako acan jangan di majlis. Ya Allah, ustad gak jalan mah, ya mana orang di dunia, orang di dunia butuh jangan bakal ibad. Ustad gak jalan mah butuh doa. Ayo sekarang duit baik. Ayo lengan dia mah doa, duit nak kieu. Butuh aja. Nah gitu kumpul. Ustad gak butuh aja. Waduh gratis ada pembayar baik. Ketika ngahujan WC umum terminal bayar. Terminal Cirebon. Iya, sabar benar di Cirebon masih 2.000. Sarwa jadi Karawang 2.000. Kita pertahankan. Jangan sampai ada kenaikan harga modal. Tetap 2.000. Mulai kenaikan demo ke Jakarta. Turunkan harga bising. Viral tak demo tak. Ibu-ibu di dia mari lu demo nya. Mau baligo gambar tai najis. Mayar Kak? Mayar. Encan pernah tak mayar di terminal Cirebon. Teu mayar yang keluar digorowokeun ku penjaga menisin. Aji pelit. Astagfirullah. Kain mal salah ya. Dan bang bayar ji main indit bayar. Oh, nanti ya sia didinya. Berapa? 2.000 ji. Oh 2.000. Oke. 5.000. Kembalian. Oh receh ji. Ini singgah. Daripada lapor duit 3.000. Mending kecerok deui. Nya 1.000 lumayan 1.000. Oh receh ji karena hitut kan pret 1.000. Bebeakan aing di WC. Adun ya bin duit. Wama bin duit sakit. Adun ya bin duit tusih. Adun ya bil fulus, maafin fulus mampus. Adun ya bin fulus lulus. Koruptor di Cina benang ditangkap, digantung lebih kapai. Koruptor di Indonesia barulah benang ditangkap, digantung pengadilan anak. Tapi kata putus-putus. Benar.
Koruptor di Arab Saudi benang ditangkap dipotong lengan. Koruptor di Indonesia benang ditangkap dipotong masa tahanan anak. Kuduna 10 tahun jadi 2 tahun. Ya iyalah, kritik omongan boleh, kritik membangun tuh boleh, supaya Indonesia diisi dengan orang-orang yang soleh, supaya berkah, amanu wattaqau, keiman dan ketakwaan jadi motor penggerak orang-orang Indonesia. Insya Allah Indonesia diberkahkan lagi, dijauhkan dari musibah. Kenapa musibah selalu datang? Karena ada yang ngundang. Siapa yang ngundang? Orang-orang yang bikin dosa. Yang menggerakkannya Allah semuanya. Gunung meletus Allah yang menggerakkannya. Nggak ada cerita berita insinyur di gunung bawa pompa meletuskan gunung, meletus insinyur dilep-lep monyet. Tsunami terjadi, Allah yang menggerakkan. Gak pernah ada berita profesor di tengah laut ngobok cai laut, tsunami. Profesor dilep-lep teri sih, teri nasi gede salon. Yang bikin siapa? Allah. Tapi ada yang ngundang. Siapa yang ngundang? Manuzzila bala'un illa bitunub wala rufi'a bala'un illa bittaubah. Mual turun musibah kecuali aya nu ngundang eta musibah. Saha? Jelema anu geus jongjon dina dosa mung tobat ka Allah. Jeung moal eureun eta musibah kecuali aya nu ngabentengan. Saha nu ngabentenganana? Jalma-jalma nu tararobat ka Gusti Allah. Makana ieu pengajian sing jadi benteng. Khusus Walet, Cirebon, Jawa Barat, sadayana Indonesia jauh tidak musibah. Diselamatkan ku Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi peringatan Maulid mah geus aya ngan perayaan anak anyar gitu eta nu anyar-anyar eta disebut bid'ah. Tapi kan bid'ahnya mahmudah. Bukan bid'ah yang dolalah. Ini kategorinya mahmudah. Apa bid'ah mahmudah? Kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fa huwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara yang gak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran, dengan hadis, dengan ijma' ulama, itu disebut bid'ah terpuji. Yang ngadain pertama kan ulama-ulama Allah. Tahun 488 Hijriah terjadi perayaan Maulid Nabi ketika setelah perang salib pertama. Islam kalah, Baitul Muqaddas dikuasai oleh orang-orang Inggris, pasukan salib. Yang selamat orang-orang Islam dari Palestina kabur. Ada yang ngungsi ke Yaman, ke Hadramut, ada ke Mesir, ada yang ke Baghdad, ada yang ke Irak, ada ke Damsyik. Dulu Damsyik, sekarang Syria. Ngungsi nyelamatkan diri, dibantai ke tentara salib. Muncul ide pertama, yaitu ada perayaan-perayaan seperti digebiarkan haul, digebiarkan maulid, Rajab gebiar, dari salah seorang ulama tercetusnya, yaitu Al-Imam Sirri As-Siddi, muridnya Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad muridnya Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridnya Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu. Kata Imam Sirri, kalau lihat umat Islam lemah begini, kapan mau berjuangnya sementara Baitul Muqaddas dikuasai Kristen Inggris? Kata Imam Sirri, nggak ada lagi cerita nih. Untuk membangkitkan semangat Islam harus dibacakan sejarah kehidupan dan perjuangan Nabi. Maka diadakanlah maulid, membacakan sejarah kehidupan, akhlak-akhlak Nabi dan perjuangan Nabi. Cuma pada waktu itu belum ada dukungan, bingung Imam Sirri. Disebarkan kemana-mana itu pengumuman, umat Islam pada dengar di Sirri, di mana, di Kufah. Jadi Imam Sirri itu di Kufah. Kufah itu kota kecil di Irak Utara. Sampailah cerita itu ke Irbil, masih Irak. Kotanya besar, di Irbil dipimpin oleh salah seorang raja sultan, yaitu Abi Sa'id Kautabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Kata Syekh Jalaluddin, itu nama asli jadi dari nama Syekh Malik Mudaffar. Maka Malik Mudaffar memanggil, ini idemu Syekh? Ya. Untuk apa kita muludan? Membangkitkan Islam. Untuk apa? Merebut kembali Baitul Muqaddas. Jadi pertama tujuan muludan ingin merebut Baitul Muqaddas pertama kali. Diadakan maulidan, gebiar. Kata Imam Sirri, tadinya mau diadain, pasti ribuan Islam pada datang, cuma biayanya dari mana? Biaya buat apa?
Ya kan yang hadir ribuan harus dikasih makan. Kata Abi Said, jangan mikirin itu, saya tanggung jawab. Undang semua umat Islam, biar di depan istana, halaman luas, ribuan orang bisa tertampung. Maka diadakanlah. Abi Said pertama kali gebiar mengadakan peringatan Maulid, nyembelih untanya sampai 5.000 unta, kambingnya 10.000 kambing. Batu muludan lebih kaki itu. Orang boro-boro nyumbang ontak lagi buka hayam hiji ke digebahkeun sing kapanggih ke panitia. Ih, amit-amit dasar bukan pelit siapa. Ngaku cinta Nabi. Pagi jam panitia muludan nyumput sih. Lain dia lain, di rumah hebat, alhamdulillah kompak di Spanyol karena itu. Maka diadakanlah perayaan gebiar, bangkitlah Islam. Setelah acara di sana di Irbil nyambung ke Damsyik, muncullah panglima perang salib umat Islam yang bernama Syekh Nuruddin Zanki, mengundang umat Islam semuanya supaya bangkit. Diadakan maulidah rame, nyampailah ke Mesir. Muncullah salah seorang panglima perang Islam keturunan darah Kurdi. Siapa? Salahuddin Al-Ayyubi. Maka di Mesir diadakan oleh Salahuddin 7 hari 7 malam muludan. Dengan cara apa? Setiap malam membacakan burdah, sholawat Nabi. Muncullah ulama-ulama burdah. Muncullah salah seorang nama yang kitabnya nyebar ke Indonesia, yang selalu dipakai oleh orang NU tiap malam Jumat dari dulu, yaitu Barjanji. Syekh Ja'far muncul Al-Barjanji. Ya kan dulu mah rame, musola reyon malam Jumat rame, nu marhaban. Dan masjid begini gede, mahal-mahal, miliaran malam Jumat susah neangan peserta marhaban. Bener tuh? Bahwa nama musola reyon, tina bilik, tina bambu, panggung, harap ulah. Dicangan sama listrik lain, lentera, petroma, paling canggih bageula. Speaker aya toa, natangkal jenjing, geus gepeng. Saturunna make aki, sini opat aki dijepit. Mikna lain nu kieu lain, speaker salon buleut, dibungkus ku kain, dibeungkeut ku karet. Mereka jibrug baseuh eta kain. Bagai macam dejigong tertampung itu. Tapi resep malam Jumat baheula kadenge ti musala belah ditu hafizan ilahu karamatan li Muhammadin aba anta seorang NU itu terus kan aku di lalangan dik di NU nih hafizan ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjad sauna li ismihi tarkus sifah falam yusibuhum aruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi saratun saranurun nubawati fi asariri gurarihimul bahiyah wa badra badruhu fi jabidi jaddihi abadil muttalibi wa banihi abdillah attirillahumma qabarahul karim bi'arfil syadid min salatin wa taslim Allahumma salli wa sallim bahula mamusola reod haneten adem aya nu marhaba dar mahlul qiyam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika haneuteun baheula mah ayeuna kumaha ayeuna heuy masjid gede malam Jumaah aya naon di masjid
lagi tiluan aki-aki daripada sepi di masjid trio kue-kue ya Nabi Shallam alaika ya Rasul Shallam tiga sekawan. Masya Allah aki-aki marajin marhaba daripada sepi tiluan CS naik ngadu gigireun masjid eta boga imah teu mikir nyaho aki-aki keur marhaba tiluan hayo nyetel kaset lagu-lagu Sunda mun kadenge ka jero masjid aki-aki ngadenge lagu Sunda mah ngarti mengejelengger eta salon jahat di dieu aki-aki jadi eureun eta tuh disangka nak kita eureun eta geus nepi ka dieu atuh ditutupkeun bari janji carita cinta nu urang segeruk aki-aki caririk di luar dan inget ke pamajikan yang marawat kabur jika kidul berlepas lompatan laki-laki atuh masjid jadi kosong jika kaler kulon wetan moal nyaram sing haruleng aki-aki di jalan ini bener kemana ya lupa geus teu aya kakaitan antara urang duaan lain anjeun lain engkang urang geus lain-laina lain olah video gitu tang di Allahumma di kaumi oh sia nyalakeun sia bubarok kuburan dieu na mimitian itu semua teh lain sinten lugu ya Allah baheula marame tajuk reot pinuh kudu marhaba rumah sederhana tina bambu tina bilik ngalamun ngaliwat maghrib sampai ka isya henteu sieun ngaliwatan jalan poek dacan air listrik tapi haneuteun tiap imah kadenge anu maca yasin maca tabarok anu keur tahlil anu keur maca sholawat haneuteun ayeuna imah mararewah galalede gararadong harga ratusan juta malam Jumaah geus teu kadenge yasin acan tinggal nafakuran eta mah bener teh padahal yasin nanti maghrib nepi ka isya henteu sapeuting ieu 2 jam geus sepi aya mah teu kadenge waqiah teu kadenge tabarok teu kadenge sholawat nu kadenge salat jurig bae ti maghrib nepi ka isuk imah belah ditu blang tung ting tung imah belah ditu malam Jumaah RCTI Indonesian Idol aki nama di kamar maksakeun dikir la ilaha illallah la ilaha illallah injuna nyetel TV musik cek imah belah itu juri deui nu eling tadi jero imah aksi disetel dua kue yang latihan eta pantes di jero imah umat Islam ayeuna mah geus gersang sabab geus eueuh nu eling ka Allah kalau pada kuburan imah teh ya pancek Nabi lamun di hiji imah geus eueuh nu ngaji geus eueuh nu eling geus eueuh nu ibadah eta kuburan berarti di jero teh eusina mayit setan mayit aduh hasil ngaji di dia engke di jero imah loba nu zikir deui amin loba nu tadarus amin loba nu maca sholawat amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal
Nah, dirinya memikirkan gebiar tabligh akbar, dan Islam pun menjadi bangkit di bawah komando Salahuddin Al-Ayyubi. Islam mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Alhamdulillah. Nyampelah ke Indonesia, global muludan loba rajaban aya haulan digebiarkeun, bahkan ditambah ya Muharraman ya Muharraman tenan gebiar tahun baru Islam Hijriyah. Memang kudu disiarkeun supaya anak-anak orang icu orang nyararaho ya Islamnya sahade nu bakal ngabangga-banggakeun Islam iwal ti umat batu mah moal mikirkeun hayang ngancurkeun Islam tak diwaukeun tak ieu kalender Hijriyah, tak ieu hari-hari Islam. Sabab sejarah Indonesia baheula ketika zaman Sultan Agung Hasanuddin yang dipakai adalah tahun Islam, tahun Hijrah, hari-hari Islam dari mulai Ahad, Isnin, Selasa, Arbi'ah, Khamis, Jumaah, Sabtu. Bulan Islamnya apa? Dari mulai Syawal, dari mulai Muharram, terus Muharram, Safar, Syawal, Muharram, Safar, terus Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, terus Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Dzulhijjah. 12 yang dipakai itu bulan-bulan Islam. Belanda datang ke Indonesia ngajinjing si Januari, si Februari, si Maret, si April, si Mei, si Yuni di bawah. Nah, si Yuni ayat di bawah. Sultan Agung Hasanuddin toleransi, silakan kau pakai bulan Masehi untuk mengatur gaji-gaji dari karyawan-karyawan kalian, tapi tetap jangan mengganggu kami. Kamu memakai bulan Islam dan hari Islam. Jadi bulan tahun gak diganti, cuma hari yang diganti. Sepakat Belanda dan Portugis untuk merubah hari Islam di Indonesia karena mereka ibadahnya kagok, maka nama hari Islam Ahad. Maka diganti Ahad, dihapus satu menjadi bahasa Portugis Domingos. Apa Domingos? Hari Tuhan. Jadilah Minggu. Asalnya Ahad. Jadi Minggu. Tapi tetap kudu diwauhkeun ke anak orang supaya bangga kita jadi umat Islam, punya hari sendiri, punya bulan sendiri, punya tahun sendiri. Alhamdulillah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dalam suasana mengenang orang soleh, ulama Allah al-maghfurlah, di sini jelas banyak sekali jasa-jasa beliau. Kalau nggak ada jasa beliau, nggak bakalan anak-anaknya, keturunannya mengingat terus setiap tahun. Ini kan hasil didikan beliau, sehingga beliau ini anak-anaknya yang soleh, anak cucu menantu yang soleh, mengingat terus setiap tahun karena ada didikan al-maghfurlah. Ibu bapak hayang boga anak soleh gitu hayang, maka opat kekuatan tanamkeun ka budak. Naon asep ieu opat kekuatan nu kahiji kuwatul iman, kuwatul akidah, kekuatan akidah, keyakinan, katauhidan barudak ti leuletik kudu dibere, kudu ditanamkeun. Khawatir zaman sekarang urusan dengan keimanan, urusan dengan akidah, yang ingin mengacak-ngacak akidah Ahlussunnah wal Jamaah macam-macam. Bahkan sepertinya di Indonesia tuh bebas sekarang kelihatannya, banyak penyesatan dalam agama dibiarkan terus, betul nggak? Atau bisa sholat ayo berjamaah awewe babarengan, awewe bisa diharap, ibu-ibu diharap berjamaah jeung lalaki. Jadi hayang aing milu kadinya. Terus diharap aing bujur aing kieu dan ngeuleuh bujur. Ampun aing. Atuh bebas ibu-ibu. Lah mun ibu guna leutik, lamun gede ibu-ibu. Sok ayo, berarti rokna gede, lebar. Aing leutik. Aing sujud ti heula. Ibu-ibu karak sujud. Atuh kering kebisiah aing dijelaskan. Begitu hudang, ya mati listrik. Padahal neona putus eta iya. Kacau. Khutbah bisa ku ibu-ibu. Lamun aing berjamaah di hari aya ibu-ibu geus rojok aing bojones. Ya Allah. Mau ibadah haji enggak perlu ke Mekah. Tanah Indonesia, tanah suci. Tolong. Toapna bisa di mana sih? Di Monas. Saina di Senayan. Ampun aing. Awas jaga akidah sing kuat Ahlussunnah wal Jamaah.
Mudah-mudahan sing sehat urang kuat keimanan istiqomah. Tanamkeun ka anak urang ti leutik ti ayeuna, tanamkeun kekuatan iman akidah. Niru indung bapa baheula, nanamkeun kekuatan iman ka anak-anakna, eueuh kacapek indungna lamun ngobrol jeung orang teh Allah, Allah, ya Rasulullah, lapar sayang. Ayo mam ya, disuapin ku emak, disuapin teh dibeuweung ku indung digayem heula. Bener tuh, ngalaman. Makanya banyak penelitian kenapa anak zaman dulu nurut sama ibu, sebab anak zaman dulu banyak makan ludah ibunya, makanan nurut. Anak modern diganti pakai blender, ada harap telas yang orok beli blender ke mall, colokeun listrik pencet bubuk bomelkeun ka budak. Budaknya gede saeutik indungna nu muter siga blender. Loba anak blender ayeuna. Baheula ibu ngasih ASI air susu ibu gak dibatas waktu. Ada anak 4 tahun ngasih nyusu zaman dulu. Sekarang cuma seminggu dari kelahiran ngasih nyusu. Geus saminggu dibikeun budakna ka sapi. Gede saeutik. Ya ka dia. Jadi loba anak sapi aja ya. Loba anak ngelawan ka indung, loba indung bapak nyeri hati kuat. Iya zaman. Salah sah. Ayo saya nyalakan budak saya. Salah sah. Indung bapak nanu salah. Budak mah ibarat kacang, air kacang mah kumaha tuturus. Tuturus nangtung kacang milu nangtung, tuturus na dedek kacang na dedek, tuturus nguyupu kacang ngalayak. Budak mah ibarat kacang tuturusan. Usahaku bapak na sabab bapak-bapak nu boga tuturus. Nu boga kebun kacang. Bagi-bagi tugas. Tugas bapak ngeluruskeun tuturus. Tugas ibu ngebersihan kebun kacang. Udah baralating sekolah orai. Ya sunat 6 bulan sekali. Lain jorok eta fikih. Pasunatan Nabi Ibrahim nu disampurnakeun ku Rasulullah di antara khitan, kadua deuk tekan kuku, katilu nyetrip kumis lamun dilalaki sunat Nabi Ibrahim asalna. Nu kaopat ngerok bulu kelek sunat. Nu kalima ngerok bulu sayang care. Yang lalaki sunatan dikerok, awewe sunatan dijujut. Peres, biar peres. Yang penting dapat pahala. Pulang ngaji, selamat mencoba. Ya Allah ya Rabbana. Hayang boga anak soleh hayang. Indung bapak anak kudu saleh ti heula. Hayang boga budak rajin ibadah ka masjid. Bapakna leuwih ti heula rajin ka masjid. Ari bapakna kurang bobo teh kumaha? Lamun bapakna kurang bobo, indungna me pendek. Diayong-ayong bapakna, diayun nya. Lamun bapakna molor bae, ayun ku pamajikanana. Di mana ngayuna nalungun tower. Modal sia kitu mun ka masjid sia. Sujud ka Allah. Kita naon sia hirup teu daek sujud ka Allah. Nyilakakeun ka sararea. Bu, indung bapak kudu soleh. Seperti solehna indung bapak baheula. Ai ngobrol jeung orok, ieu nama Allah geus diwaukeun. Allah, ya Rasulullah, sing soleh bager kasep hebat. Doa eta indung ka anak. Ibu gitu tuh ke anak lamun ke orok. Sok ngomong naon atuh ka budak. Oh, tikatep. Jadi indung nanu cadel. Tikatep, ditolet, dilaja. Dimetik foto kabeh. Tai absen. Kadang-kadang budak geus dimandian disendok disifat tapi kebebek belur banget budak. Pelototan ku indungna anak ta. Iya, akhirnya anak saha ku anak sia eta. Atau orangnya jadi hulang-hulang. Itu di aku ku indung. Ayah suruh ngomong gitu ayah.
aneh aya eta. Bapakna ge sarua balik gawe datang ka imah anakna geus bisa leumpang, bisa ngomong, muka panto bapakna. Ayo puyang, bapakna ngaguak anak tak ieu. Nya anakna hidung bisa ngejawab, anak iya. Puas ya dibalikin anak. Ya Allah, ya Rabbana. Hebatna indung baheula yang harapan budak ceurik lain aral, justru indungna zikir sholawat memperkenalkan nama Allah, nama Rasulullah. Nah, tidur lagi ya, jangan nangis. Tetangga lagi istirahat kagandengan ma oge pantunduh hayang sare sing soleh bager ayun ma di ayun sok bager la ilaha illallah. Hebat indung baheula soleha indungna zikir menang ganjaran anakna ngarekam nami Allah dina batina karekam aya. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin. Nama Rasulullah diwaukeun tengah peuting indungna maca sholawat menang ganjaran. Kitu atuh. Ieu mah ceurik budak tengah peuting malah dicekek. Nyakeun, mewek-wewek ieu mah gak dikeun leunyek. Anak mewek indungna nu keserupan. Amin. Ayun mah heueuh di ayun ayo beureun pan isu budak-budak aing teh ngalayanan sia kudu masak aing lah begadang aturan siap penting ayun heueuh di ayun beureun pada hari Minggu kuturut aya ke kota salah wirid budak lain sare melotot pikiran lagu hayang gerepe Minggu tergulin ke kota jeung ayam kan bae atuh Asep lagu budak eta mah lagu budak tapi kan eusina ditahulin silahkan pakai lagu tapi kalimatnya yang ngedidik ibadah kreatif. Nah tidur ya mah punya lagu judul baru apa mah hari Jumat ayo tidur nah ayo pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid kan bagus pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya la ilaha illallah. Nah gitu tepuk tangan kan persis di TK. Ketua kelasnya ini Habib November. Ya Allah ya Rabbana. Nah tidur lagu baru dari emak. Oh si emak pokoknya lagu baru. Judulnya mengaji barokah jiwamu, marah pusing kacau hilang karenamu. Allah maha besar penuh kasih sayang. Mengaji cinta Al-Quran. Itu lagu ngedidik. Datang bapakna jang bapak di ayunan. Nah sore lagu naon Pak matematika dengekeun ji jumlahkeun jadi 2 lamun bisa ngaji engkena bisa ngadua halus kreatif 2 jumlahkeun jadi 4 mun bisa ngadua engke bakal menang berkah anakna hudang na ayunan tahlilan terus Pak sudah kerja di 8 mendoba berdekat malah hese barang hakan lumayan 8 jeung 8 jumlahkeun ke 16 sebeuh barang hakan pasti bakal awet beas lumayan 16 jeung 16 jumlahkeun 32 mulus loba beas bisa merek kami toha alas 32 jeung 32 jumlahkeun ke 4 geus bageur kami toha pamajikan bisa 4 nah setuju bapak-bapak ibu-ibu setuju? Pasti. Bu, pengen gak punya suami soleh? Setia? Pengen gak?
Tilu akhlak Siti Khadijah pakai di imah. Hiji, pinter nyenangkan suami ku bahasa. Ente songong, ente cerek, ente popolot. Ngomong jeung salaki teh laun, ente muncrat cidu. Ngobrol jeung salaki bias. Rendah suaranya ketika ngobrol dengan Rasulullah. Ya Humaira, bunga mawarku cantik, sini sebentar. Labbaika ya Rasulullah. Gak berani melebihi suara Rasulullah. Ada apa wahai utusan Allah? Kalau nggak ngerepotin, tolong aku seduhkan air susu. Baik ya Rasulullah, aku bikinkan. So, balik ngaji praktek, engka di imah praktek. Tes, ku bapak nanya, ku salakina tes. Lamun robah, akhlakna bagus, bahasanya rendah, berarti pamajikan bapak normal celikna. Lamun masih kena galak. Dan tes ku bapak misalnya. Nyai, kada segenap. Ayah anak naon sih? Ada berubah kan? Cek salakina. Hasil ngaji. Lamun tengah repotkeun, akang hayang dijieunkeun lah kopi meme sare. Oh, kopinya rasa cinta, rasa rindu. Cek salakina, rasa siap. Ibu ke dapur, seduh cai kopi, korong asup. Itu rasa ibu asli. Rendah suara. Dua, senengin suami dengan tingkah laku. Siti Khadijah anaknya kalau ngobrol sama Rasulullah tungkul, nunduk, gak berani melihat wajah suami. Istri orang gitu tuh Pak. Bisnya yang nanti isukan aja ngaji. Dia ngobrol jeung salaki. Molotot ciduh muncrat. Praktek. Nah kan dia. Sih Pak. Itu camplok. Berkati lo senengin suami dengan dandanan. Khadijah itu udah cantik alami, tapi dandan lagi ketika mau jemput Rasul pulang dari mana-mana. Assalamualaikum, Waalaikumsalam ya Rasulullah. Begitu pintu dibuka, rasa capek pusing Rasul itu hilang. Kenapa? Yang buka pintu bidadari surga. Baiti jannati, rumahku adalah surga. Buktinya bidadari menjemputku. Bapak gitu tiap balik ke rumah. Harus nekat. Kita bareng-bareng nyari lagi. Gue neangan duit. Ya masalah balik di mana-mana, rindu ke pamajikan, datang ke imah maghrib. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pintu dibuka, salah kena loncat di keluar. Kaget penampakan bijil. Pemajikan atau pakai baju harus yang gerak, kali utang pegat sebelah. Bu kerwa-kerwi cek salakina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Baca ayat kursi. Ya Allah, ayat penampakan ya Allah. Jadi telak-telak dengan pamajikan. Kembali goreng-goreng gak aing sono. Gua abduk ku salakina. Gua akan salakina. Paniti nojos. Nah, utang aya panitihan. Ih, amit-amit. Terus goreng bau nyiksa. Makanya bapak-bapak boga pamajikan model gitu eta geus mejeunna di kana kulkas gitu. Kita cari HP yang baru. Ibu nanya, Azab, eta Siti Khadijah mulia, solehah, aya nu ngadidik, aya nu mere contoh, aya saha Rasul suaminya. Berarti bapak pengen punya istri solehah, syarat bapak kudu jadi contoh soleh, diheula pikeun pamajikan. Tenang, poin debelaan. Lamun bapak yang dimuliakeun ku pamajikan, syarat bapak kudu tiheula mere contoh ngamuliakeun ka pamajikan. Kenapa Siti Khadijah mulia bahasanya? Rasul yang mere contoh. Lebih dulu. Ya Humaira,
bunga mawarku cantik, ibu digitu-gitu terus salah. Itu siapa nanya masalahnya? Ke pamajikan sangeunah, nah manggil jenong ka dieu jenong. Pamajikan lebih kasar ngejawab, enak jebrak. Awas, kita suami pemimpin, betul? Istri anak rakyat, kita yang jadi pemimpin soleh duluan, ngasih contoh sama anak-anak dan istri kita. Karena kita adalah pemegang amanah. Mudah-mudahan doakeun tah salaki ibu nu arayakeun sing saleh. Anu geus daraya, anu geus wafat, sing dihampura dosa-dosa. Amin ya Allah ya Rabbal. Jadi hebatnya didikan orang tua kepada anak seperti Al-Maghfurlah, sampai anak turunnya tidak melupakan setiap setahun sekali, bahkan tiap malam Jumat, tiap malam selalu mengirimkan Fatihah kepada Al-Maghfurlah, karena ada didikan pertama, kekuatan iman, kekuatan akidah. Alhamdulillah. Yang kedua, kekuatan apa yang ditanamkan dari orang tua supaya anak kita soleh seperti putra Al-Maghfurlah, turunan-turunan beliau. Yang kedua, tanamkan quwwatut tarbiyah, kekuatan ilmu agama. Alhamdulillah sampai ada pesantren. Ini kan urusannya dengan kekuatan tarbiyah, ilmu agama. Memang dari hadis Rasulullah SAW, thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wajib mencari ilmu ke Islam laki, Islam perempuan. Yang diwajibkan dalam hadis itu oleh Rasulullah adalah syar'iyyi, ilmu agama dulu. Sebelum anak kita dikenalin matematika, kenalin dulu ilmu fikih, tata cara wudu, tata cara sholat. Sebelum anak kita mengenal ilmu komputer, tanamkan dulu, kenalin anak kita lebih dulu kepada huruf hijaiyah. Sebelum anak kita pas sehat ngomong bahasa Inggris, supaya pas sehat dulu baca Quran, itu yang lebih dulu. Sebelum anak kita mengenal ilmu sains teknologi, maka tolong anak kita kenalin lebih dulu kepada Allah dan Rasulullah. Kalau ilmu agama yang didahulukan menjadi dasar pokok, pondasi pertama ada di dalam jiwa anak, silakan cetak anak kita mau jadi profesor, mau jadi sarjana, mau jadi insinyur, mau jadi pejabat, mau jadi pengusaha, silakan. Islam nggak boleh ketinggalan, harus maju. Tapi setidaknya kalau ada nilai agama kuat menjadi dasar, ketika anak kita sukses jadi sarjana, mual jadi sarjana anu sombong ka indung bapak. Benar kan? Loba anaknya sukses ayeuna hasil jerih payah indung bapak, rela indung bapak ngejual sawah, ngejual kebun, jangan modal kuliah anaknya, jangan modal usaha anaknya. Tapi ketika sukses, indung bapak lain diangkat jadi raja ratu, tapi tetap dijadikan bujang, dijadikan pembantu anak-anaknya. Hati-hati mau berkah hidup budak itu. Rasul ngancam gak bakalan ngasih syafaat sama umatnya. Sahabat nanya, umat yang mana ya Rasulullah? Yang gak sholat siang malam, fardu sunat gak ketinggalan. Yang gak puasa Ramadan, puasanya fardu sunat gak ketinggalan. Yang gak ibadah haji umroh ya Rasulullah, ibadah haji umrohnya tiap tahun. Tapi kenapa kau gak ngasih syafaat di yaumil mahsyar? Rasul jawab, umatku yang rajin ibadah, fardu sunat gak ketinggalan, tapi di akhirat gak bakalan dapat syafaatku. Karena dia yang rajin ibadah di dunia, rajin nganyerikeun hate indung bapak, sehingga maut teu meunang ridho ti indung bapak. Al-aku liwalidayhi, jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapak moal meunang syafaat. Eta ya teh zaman era goblogisasi aja. Zaman era penggoblokan masa kini loba budak segala roblok kayak indung bapak, loba indung bapak nyeri hati ku anak-anaknya. Baheula mah urang sakola ka SD ka SMP di jero tas teh naon pulpen patrot yang nulis. Budak hayeuna SMP 14 tahun nulisna lain make pulpen, make celurit. Manehna lupa coba lamun geus kejadian gitu, saha nu korban? Budak. Kolot. Memang indungna milu tawuran. Anu rugi karena kolot, anu korban indungna korban. Mau indungna miluan mawa celurit. Amit-amit.
Tapi itu malah perang tetangga gitu. Bu, Pak, loba kolot nyeri hati ku anak. Baheula mah urang rek ngaliwatan indung Bapak dodongkoan mah, Pak. Geser dudukna Pak, bisi kadupak ku abdi bade ngaliwat bebeja. Anak urang bebeja teu ngaliwat ayeuna. Slonong. Indungna jajalaneun main seret teu ka nyungsep ini. Bapak ngagoler di tengah imah goleran. Tuh permisi budak loncat we siap. Kalengkah kagok nincak beuheung Bapak meninggi. Terus nincak beuheung bapana molotot ka bapana bokap sih bokap teu nyambung nya tuh jeung teri datang indungna ieu nyokap datang nenekna nyoket datang akina nyakop riweuh teh basa juriti mah loba kolot nyeri hate kuan kunaon sababna ilmu agama na teu diwauhkeun hati-hati. Nu kedua yang bukan anak soleh kuatut tarbiyah, kekuatan ilmu agama dulu. Ketika anak kita sukses urusan dunia, kalau ilmu agama sudah menjadi pondasi utama, mual jadi jelema sukses anu sombong. Tetap nurut ke ilmu Bapak, taat patuh ke Allah ke Rasulullah. Nu katilu kekuatan ibadah, tilu leutik ditanamkeun. Nitah ibadah ka budak ulah geus gede. Geus gede nitah ibadah ka budak lain nurut ngalawan. Tapi ngalawak tetap dapina nitah ibadah ka budak ti leutik insyaallah bakal jadi pondasi anu kuat. Ngabengkokeun awi kudu ti ngongora. Lamun ngabengkokeun awi geus kolot bahaya. Bengkok-bengkokna mah ngan beulah awina ngabetrik kana tarang nu ngabengkokeun. Bener teu? Nitah ibadah ka budak kudu ti leutik supaya kuat. Ketika lepas tina talina lepas ti indung bapana eta budak tetep patuh ke Allah ka Rasul moal meninggalkeun ibadah sabab boga didikan kuat ti leutik. Terakhir kekuatan jihad dari maksud budak supaya jadi dermawan. Teu mustahil dina hiji waktu budak ditakdirkeun ku Allah jadi pengusaha sukses ulah jadi pengusaha pelit. Ketika masyarakat dari lingkungan maehna keur nyeun masjid teh hese dipenta biar saya beresin semuanya itu masjid. Kiai kenapa? Ngelamun terus dari tadi, kobong saya belum diplester, belum ada keramik, belum ada semen, pasir. Begitu, batanya belum ada, tempatnya di mana belum ada juga. Aku sih emang ngelamun ya. Belum baik di Sumba, jangan beli keramik. Tunggu tempatnya gecana aja. Pasang keramik di mana? Itu ngalamun kiai yang buka pesantren. Tapi kata itu pengusaha sukses. Ya kan di situ yang terhalang 2 rumah itu kebun saya yang 3.000 meter itu. Ya saya tahu Pak Haji. Kalau cita-cita pengen punya pesantren, udah bangun aja itu wakaf dari saya. Silakan bangun pesantren. Tempatnya ayah tuh melibat takona di mana, semena di mana. Saya yang beresin semuanya. Yang penting kiai tiap siapa siap duduk ngajar santri di sana. Oke, siap. Gitu. Mereka kebun, semena kira-kira ngampak. Jadi orang yang dermawan. Inilah hasil didikan orang tua soleh kepada anak-anaknya sehingga menghasilkan anak-anak yang soleh dan solehah. Penting. Jadi haul ini untuk mengambil contoh dari Al-Ghafurlah sehingga para putra-putrinya keturunan yang tidak melupakan beliau. Setiap saat selalu mengirimkan doa. Tahu orang dihayang itu ketika orang maut tinggalkan dunia dan diantep ku anak incu urang ku minantu urang. Kirang bae urang waktu sholat dikiriman Fatihah. Urang teh geus maot teh bagja. Dijepret ku malaikat datang manten. Ganjaran Fatihah dibaca ku anak orang terjadi disiksa. Hayang gitu hayang. Biar cetak anak-anak orang supaya jadi anak soleh. Ulah kafirulan ke pergaulan ku zaman ayeuna nu akhirna mantap jadi nyilakakeun ke anak-anak orang. Jauh jeung Allah, jauh jeung Rasulullah, jauh jeung masjid, jauh jeung pasantren. Kaditu dengan jauhan indung bapana cilaka pikeun indung bapana. Mumpung aya kana para habaib, para ulama, para kiai. Manfaatkan kesempatan, mudah-mudahan yang manfaatkan sekali deh hapunten tidak segala kekurangan. 11:30 naik 11:10 sekarang 11:30 2:30 yang balik ke tanah mudah-mudahan yang manfaat hapunten
sing kuring kecapean kena nanyakeun ge. Malam tadi di Sukabumi daerah non Cengtayan Cisaat. Bumi pulang ke Cikampek, tadi berangkat bisa sampai sini, besok ke Bekasi, dan besoknya lagi ke Lewiliang. Malam minggunya malam Senin Brunei Darussalam, lamun aya nu ngondang. Ya Allah bersari bae di imah jangan yang ke Brunei eueuh nu wau motornya sara ini di itu mending sare di imah sing paranjang Yusua sadayana khusus duria ama di dia nu dihaulkeun sing paranjang Yusua sing sarona sing manfaat ilmu-ilmuna sing kuat dina kaenuanana dina ahli sunnah wal jamaahna. Oke, siapkan menebar soroban bari ngaoskeun ya Allah pihak kanggo nambah-nambah para panitia kemanfaatannya untuk para panitia di sini. Mungkin mau dimanfaatkan dengan majelis kayak dengan apa tadi ada amanat supaya gelar soroban dari Abah Kiai. Mana panitia atau saya santrina ayam? Oh dikelain udah ditukang sebagian ulah diharap kabeh ditukang bisa nyeplos. Ibu bapak nulis mawa duit gampang, dimana kardus datang asukeun welengan tok ngodok mau dijeruk kardus. Ayo dari belakang coba Pak Banser, mana kamaran aki itu kati belah dia jajaran dia hiji sok dibagi-bagi ke belakang, majunya ke belakang gitu, mundur terus bagi tugas terus dari belakang maju ke dia gitu, di belakang ongkoh cepat belakang Banser mana. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Sadarna ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Lamun orang rek mikiran hirup teh ka madinaan gerak teang pibekeleun anu bisa nyalametkeun ciri datangna kiamat loba penyakit nu aneh neangan ubarna susah angin ku dzikir ka Allah ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Alhamdulillah jazakumullah khair nutos diinfakkeun sing jadi tabungan amal saleh, nutos berkorban ngabantu insyaallah sing dibantu segala urusan ku Allah, urusan dunia jeung akhiratna terutama ekonomina sing langkung dibarokahkeun ku Allah jeung bekal ibadah sakitu bae mudah-mudahan yang manfaatna. Hadanallah wa iyyakum ajma'in
wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.